ХӀара Прямой форматехь, лаьцна маттахь яхьа еза вай, хӀунда аьлча да, что, вы должны, да. ХӀинца латин ма ю прямой формат. Тахана пресс-конференция. Тахана кхечанхьа хаьржина хилла, цундела хилла цхьацца беспорядок хилла цигахь, цхьацца бохург ма вара. Хазахетар. ТӀаккха муха делахь, тхо бехк ма билла, республика йолуш. Ткъа тахана вай цхьа бахьана дира вай тахана Ӏуьйранна, хӀара вай къоман лазам дӀакхачо, вай бала дӀакхачаде. Тахана и главный дика ду, и вай массарна тахана тӀех ду и хӀара и возможность елчара и хӀума дар. Цундела иза хӀаллакьхьа первый, хӀара шолгӀа дакъа, хӀара съездах лаьцна конференци ю, хӀара Барт-Маршос а, Анзор Масхадовс а цхьаьна, царна юкъе барт хилла, хӀара объявить дина конференци ю. Сайд-Ахьмад Барт-Маршон руководитель ву, цунна дош ло вай первый. Бисмиллах. بسم الله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша догӀу массо. Дала вай вовшахкхетар шен дуьхьа беркате дойла, вай вовшах къастар а беркате а, ша реза волчу агӀор дойла. ТӀаккха суна ала хӀун ду, хӀара второй часть именно конференции. И тӀейогӀун йолу гулам а ду вай цунах, съезд а ю иза. Цунах лаьцна хаттаршна ца хууш долу дуккха цу гондахь долун дела хаттарш, тӀаккха Анзора вай иштта долуш долу хӀуманаш дӀа а хоуьйтуш, цигахь дуккха нохчийн къоман юкъера маршонца бала болуш болу нах дакъалацар сатуьйсуш, хӀунда аьлча и гулам чӀогӀа ладаме лору оха, масалан, Барт-Маршон юкъахь болу декъашхоша а дуьйхина, чӀогӀа ладаме лору. ХӀунда лору, хӀунда аьлча тхо дӀадуьйладелчхьана даима цхьа принцип хилла а ю. Дала оха дуьнен чу доссийна долу шен законаш цӀене лелаш низамаш ду дуьнен чохь, уьш хийцалур доцуш къематде даллалц. ТӀаккха цу бусалба нахана юкъе Дала диллина долу уггар коьрта низамах цхьа низам ду, цу бусалбанех барт хилча байна, оцу бусалба нахана толам ца хуьлуш. Цундела и барт хилара, барт ма массеран а хуьлуш а бац иза, ду, хала хӀума а ду и чӀогӀа. Хилла-кх хала хӀума. Суна ма барт уггар атта хӀума хир ду, кхидӀа дерг цхьа са уггар хала хӀума тӀевеана мостагӀа ву, оцу мостагӀчун дукха ницкъ хилар ду моттар суна хьалха. Но хӀинца оха йоккхучу ханна лелаша оцу нахана юкъахь дика а, вон къасто а нисделла, дуккха а хӀуманаш а нисделла. И барт бохуш дерг бусалба нахана юкъахь уггар хала хӀума хилла хиъна суна хӀинца. ТӀаккха и шакъа тӀом а, и толам а именно оцу барт хилар ву байна, эццехь ахь дуьйна толам баьхчахьана, кхидӀа дерг цхьа а хӀума а доций хиъна суна. ТӀаккха цундела оцу съезда а, гулама а уггар коьрта Ӏалашо суна хӀун хета, ша долу нохчийн къам, вай ах къам, ах да, дукха долу къам цӀахь ма дай вай, кху аренца именно маршо, нохчийн Ичкери пачхьалкхаца ойла йолуш болу нах дукха бу цӀахь болчул а, арабевллаш, дукха жигара дакъа лаьцна эр ду вай тӀемалойхилла а, кхин а дукха. ТӀаккха оцу наха юкъера ша болу нах вовшах а тоьхна съезда, иза хала хӀума ду иза, но коьртаниг хӀун ду аьлча, оцу нехан представительш цига хьабахкара, цара беш бу барт. Вообще любой къоман юкъахь а, пайхамар хьадисехь деана.